Widih widih, lihat guys, ada kendaraan berlumpur. Kendaraan apa ini guys? Unik sekali. Widih widih, ada keranjang kosong. Ayo kita masukkan ya guys ya. Ayo kita cari mainan kotor lagi guys. Widih widih, lihat guys, banyak sekali kendaraan berlumpur guys. Ayo kita satukan ya guys ya. Nanti kita bersihkan guys. Widih widih, lihat sangat kotor sekali ya guys ya. Kendaraan apa ini guys? Unik sekali. Widih widih, ayo kita kumpulkan. Nanti kita bersihkan ya guys ya. Widih, besar sekali guys. Kendaraan apa ini guys? Widih widih, ada sayapnya guys. Widih, lihat sangat kotor sekali. Widih, kendaraan apa ini? Unik sekali ya guys ya. Widih, ayo kita kumpulkan dulu. Nanti kita bersihkan. Widih, unik sekali nih guys. Besar sekali rodanya. Widih widih, panjang sekali guys. Widih, unik sekali yang ini. Widih, lihat sangat unik dan kotor berlumpur ya guys ya. Widih, besar sekali rodanya guys. Widih, ini besar sekali guys. Unik sekali yang ini. Banyak sekali rodanya. Sudah terkumpul semua ya guys ya. Ayo kita cari air bersih. Ayo kita bersihkan di sini ya guys ya. Widih widih, bersih sekali airnya guys. Lihat banyak sekali. Ayo kita bersihkan satu persatu. Kendaraan apa ini guys? Yuhu, keluarlah mobil monster. Widih, keren ya guys ya. Kita taruh sini, kita ambil lagi, kita bersihkan guys. Yuhu, keluarlah mobil box. Oh, mobil kargo ya guys ya. Kita taruh sini, kita ambil lagi. Kendaraan apa ini guys? Yuhu, keluarlah moto F1. Mobil balap ya guys ya. Kita taruh sini, kita ambil lagi, kita bersihkan guys. Yuhu, keluarlah dump truk. Truk pasir ya guys ya. Kita taruh sini, kita ambil lagi. Kendaraan apa ini guys? Yuhu, keluarlah truk sampah. Widih, besar sekali ya guys ya. Kita taruh sini, kita ambil lagi, kita bersihkan guys. Yuhu, keluarlah slender. Kompaktor ya guys ya. Kita taruh sini, kita ambil lagi. Kendaraan apa ini guys? Yuhu, keluarlah tank baja. Widih, keren ya guys ya. Kita taruh sini, kita ambil lagi. Kendaraan apa ini guys? Yuhu, keluarlah truk molen. Widih, besar sekali ya guys ya. Kita taruh sini, kita ambil lagi. Kendaraan apa ini guys? Yuhu, keluarlah mobil ambulan. Widih, keren ya guys ya. Kita taruh sini, kita ambil lagi. Kendaraan apa ini guys? Yuhu, keluarlah traktor.
Widih, keren ya guys ya. Kita taruh sini, kita ambil lagi. Kendaraan apa ini guys? Yuhu, keluarlah truk pemadam kebakaran. Widih, keren ya guys ya. Kita taruh sini, kita ambil lagi, kita bersihkan guys. Yuhu, keluarlah Kapten Amerika. Superhero ya guys ya. Kita taruh sini, kita ambil lagi, kita bersihkan guys. Yuhu, keluarlah bus telolet. Tetetetet, keren ya guys ya. Kita ambil lagi, kita bersihkan guys. Yuhu, keluarlah kereta api. Guces, keren ya guys ya. Kita ambil lagi, kita bersihkan guys. Unik sekali. Yuhu, keluarlah bulldozer. Widih, keren ya guys ya. Kita taruh sini, kita ambil lagi, kita bersihkan guys. Yuhu, keluarlah bus sekolah. Widih, keren ya guys ya. Kita taruh sini, kita ambil, kita bersihkan guys. Yuhu, keluarlah senjata api. Widih, keren ya guys ya. Kita taruh sini guys, kita ambil lagi, kita bersihkan guys. Yuhu, keluarlah mobil balap. Widih, keren ya guys ya. Kita taruh sini, kita ambil lagi. Kendaraan apa ini? Keren sekali. Yuhu, keluarlah mobil Peko. Widih, kendaraan konstruksi ya guys ya. Kita ambil lagi, kita bersihkan guys. Yuhu, keluarlah mobil polisi. Widih, keren ya guys ya. Kita taruh sini, kita ambil lagi. Kendaraan apa ini guys? Yuhu, keluarlah Beko eskavator. Kendaraan konstruksi ya guys ya. Kita bersihkan lagi guys. Yuhu, keluarlah wheel loader. Widih, keren ya guys ya. Kita taruh sini, kita ambil lagi. Kendaraan apa ini guys? Yuhu, keluarlah pesawat terbang. Terbang tinggi ya guys ya. Kita ambil lagi. Kendaraan apa ini guys? Yuhu, keluarlah forklift. Ini keren ya guys ya. Kita taruh sini, kita ambil lagi. Kendaraan apa ini guys? Yang terakhir. Yuhu, keluarlah bus tingkat. Widih, tinggi sekali ya guys ya. Lihat, sudah bersih dan sudah terkumpul semua ya guys ya. Jangan lupa subscribe lagi guys.